Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sy. Wolmalon an barka bla foli amrata kadi Nourdine TV la bela beladnama men sinen karadula men ka albeladnen fo kadam na kanka sokon la ma hanko bla gbede ma o men koni dan koni ni lagina ali mali nyonte ka albeladnen fo bagale nun kala kan la ko jombi sidala tando anye jumasi robidi jumasi men ben janvier karo tan an woro ma sanwa flamo an flala ana moba ana kutubu el hazo Cheikh Souleymane Sy be Nourdine masake bi dunya kabela moba kona abradina beladnen koni makile abanko bla koni nura ko juma koni salla kata jumasi teminan koni kilo jori ka jankuna kankan bata ya Nourdine kana kaya kaya kala ko bi jumasi kalanke moba kona abradina beladnen koni makile binyolo yala suna maka kala ro ka fola ro antu lo jori ka jane fena kuna binyolo kata kero koni ko me alkala mena mema ana communiquer menen kondo radio and television konna kala kala koni ko taka to jomen no binyolo a jogo na asibulma koni akasia dole konto ko namara sadi dole konto ko 15 ans kala kala ko dole konto ko tele ko ta ko la mun ka wole rolan kuma di tatete bingbima jowo ni ala sia koni kala kala ko bala u final di fitna final di ben ba tieni sama ba konna do annam sul la bon kono bi kala do kablal kono kala do dembel kono tatete jamal kono ko ma kala kala koni ko Allah bala wala fitna ala ko kono wole kono fanka ka boadi ko ya ka bela dinan konna mo ba adna take jowo lo binyolo ka kala ro ka fola ro kadam na kana bo mawro hanje ko mal nyoro mendo ala ba dem bo ka fam bela dinan kondo kan karte mo an rambla bate du mo anani fla sultan fla man ka mo sultan fla ba ko ni anye ala ba dem bo ka abero kana jemena kalo ulma ginambi kuna du kalo uliya no binyolo kono wete jama ko na anya bena uluma basa no du bisaba to da bulun kono anya bena uluma ko sa jamana woro bela dinan kono yambi sigin jamana kunta anani alu yambi kan buluma anya bena kono kana kalo kono ma kadam na bakele no raso so kon la ma han ko bla wule ya kono ma ala ba dem brana ka bo abela dinan kondo ko ta ko la ro man ka wule ko ni man farakaldi bakele no kayda kala ko anam mo ba ni akon sinema ya binyolo ko ni anam sur banko na lo ko ni dem sen banko na lo ko ni ka ta ko ni lutiri ko ni ma kayda kala ko ni ko sara no kala ke ko ni amu ba bula no binyolo sabula yetu ya fo ala ba de nyasu ya wakele wole ko ni ka fsa wuya fo ndi adi anna li binyolo ko ni ko anyam bulo bo ala so ko bela dinan kondo anyi sala nye to le ko no la araba den ko ni ma binyani arkema ko ila ka bela dinan ko na ala so ko ni ko anyam mabola abado ya ababunya sabula ata ko ni la araba den ma binyani ko na ya ata ko ni markema ka ta ko ni bonson ko ni adi wul bla ni suma ko ndo to mala mele te dinan ko no ko ila ka bela dinan ko na wala likan se man ba ko ni ko beta ko do kende ko ni ka ana mo ba ila Cheikh Souleymane Sy be adu ta binyolo ko ni ko di jama ko ni ma to mala mele sise ni asna ko ni kenya ko ka ta anam sur ko ni ma ko ta ko la moluka men ma se ko na le television kan ka ma fere men radio kan kala me alte bi ko na lingen ke ma ko ni ya baba ko na la likan ta kadi abela dinan ma be ka man ka do ke la gina jamana ko ni ye ka do ke ko ni dunya fara fi jamana abela dinan ko ni ye an ko kan jamana lu fe fe ni asna kalmatu sala ko ni ma baba ko na do ke abela dinan ya bi kan kan ya bulo ma jamana tontini akanti la gina ko no na president ko na mo di duya de adi do ko nya binyolo ka man ka la gina ko na bra karfa la kunu ka karfa kuna sine hal bisa ko na adna la gina karfa masa ko na binyolo karfa ko na tetena masa memulo ko ya ka bela dinan na beji no la watini ko na ka television ma fere beji no ro ko na ka radio ko na me bagale no ni ala suna ma baba sina ma se dan tele fe foka ambulo ni baba ko na do ni deta kele kila ro se ko ni ka ka jamala ka kun foke muli wala ko ni ta ke di basi ben ko no men ma dan ka ambulo ka kela ro ka fola ro ka kun foke muli wala ko ni do krakana ndi ka di bela dinan ko ni ma abutre ya musa ben suma ka ta sansi ka ba ma wala ya anna ja kan kala si aluma amala san fela sangare men kun tidi radio and television ko na la jama yambi kadam na mohammed ko ni ma ka frawna rasila ko la ka ta ba ka si ki keta ma abutengo o bela dinan ko ni ma gini yambi kala kala ko radio si ko la kanka murba ko na te musa ko na te ma bangura wala ma gini ye sigin jamana ka mohammed kamara wala ma gini ye kuru ko ni ay wala jamana di ibrahim keta mohammed keta wala ma gini kadan tele ke jama bela dinan toro radio television and internet wala kana surutu di ka fara bin ko jamana la bagal nun kal bela dinan fo sanu kala ke fe foka ambulo ni bela dinan ko basi akun fama tuma me amba kana kelen kana fala men soro kala mo ba tabaw koro altina kana fama so bela dinan ko ma wassalam Allahu Akbar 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 wa la ilaha illallah
محمد وعلى آل محمد وسلم. Salatu bilayne madina mojada. Rabundin golo sahabalu ka ala nemalu ma ala mojada. Jile yamodo na yimelo ulo anzumulo woni jilu ka ala nemalu ma ala mojada. Haji Maliki Touré mooy bafrelu Allah neema alama jidida jamane majine saya frele ni beko men ni salatu ka kanka ala neema ma ala mochera men kende senta yedu ka kando ganta dolnya ala mochera Okay. Kondi dua woke. Dua women keto. Ketua wuni jahalalo. Kaca Allah kira. Kepan ketua wuni jah. Baru domen keda alafe Jome yedwo woni kena Jonjuro moto Tonla fontiale Tumo ane baba Kamono dia nanguma fo wole sene ke mulu dia nan kodo fanka ala kele lela
ala dunya jamani makonya ma ala mo jela okay ye fonyo le bolanda do ala le kolo do naro moni sombe ala do masamena kilenya tetiyala moni sombe ala la kilenya do masamena hina ye konenu mayela la tuyani telena ka ke ko bali batir kam lajina kam maliyanu africain dame ye kuma la adunya nabi nentu malundo dan birima taburendo ne wo ye kuma la dan mamunse mansame jamani makonya fanka ye mansawolela afolo mi laji solo barasuma kila ya farane ko jangana mo balula kalu kadin mena kolo kabala dunia tu no kila bado sigiri mo baluka lomi laji solo ko benda meluma dina jibo dinni musulmiyala aji soloko makemenu hene kodi wala fo dinni musulma kalufana chemana ko binisi masoro dunia kuno suluma dunia diara kono mo polo nyawunya Madia men natile kele wulde malolondo kamasoro dunia iba jamasoro nyawunya jamaku malate nanu mawulde malolondo sabula alabi so yesila alabi jamfana yesila turuke nyoyo ala ya fa ifama kabibara ni nema jiri fa ye kaburu kono monten tekili kodi inyani kili kodi life de madika de kurundi kanu ka den kanu mala minal baratemi kenani ka ole la bambara ke kundondo benyini ka ke ale dendi anyo fala maflaka yani alala wati do sete oro ala madiane ko jaman sanamane ko jone jurubu to tumu ane baba nando mara sanama bisaranu lone tewuli menuma wole yi ala nye silenye di kamabo ala sosokolula wole yi ala bato di tawhidi boloma kamabo flanka foyala dunia nafolo nyini naduye nafolo ko karbe nafolo diluma dunia nafolo soro folo men dise nimina malaka sarala kabuse mbosa yaro mansabuye mansaya daraja ko karbe mansabuma mansaya daraja soro folo ka kamalida men na mansaya mirindi nimina malaka masilan kise mbosa yaro Imam Ibrahim Bubakar Keita Mali Mansakoro
Nurudin ka jihadi siaman ke mena mansaya tele kono mali jamana kono wobari simbo dunia kodo bi femfe na soroli mansaya daraja kono wole bela denembrato ale bolo bi kawala ban dudo daraja be nyinini ko fe kana ko men soro wo kundo ye mendi daraja wo kundo wole ya fodi ko tumulle ye fadi subodo dindi Allahu akbar saranun din sababula ala bi so yesida abi jemfena yesida mbe salatu chayi kenyon fedi ali yenyon fedi mbadin koromoso haja minata ala nema ala mahdida okan nema lo sinke lomi machiladi Ibrahim ma ko sayakele ma Ibrahim ka men pamako ko koromoso lo koromoso menti ya ko rasuma aka muso dɔ la wili wolon ka sefa million lolu do abolo kana ta salatu ke ka ta kafura wallahi billahi tallahi akelen tene muso ni menda turutulila kankan amanye jona akuna bo wara pe lay batara barama bila muso na be wole keda jeti folo di wolo ka luri rakana salatu akamen kenye bedero ala ye dunya ko bele nyona sayama yana banta tabaw damola obiri loy anye bara le mabi bara kenne donole ala kola toroya le ye John banko ala lo ye toroya sorona isra nunu manja Nuruddin molu alu koni ye tenkene ya ko kelen pem sinin kote anye bidi masi mendo anke anyere ye le masi kono tenen na tole hala meno wotu nende damfeno men nyekumala alunye dimasi men kene kampi aluye tenkene yama na men balu nkana batu balu na diyenye molu aluye tenkene yama konji te fe wore kan na mo ya do fo alakele laji solo ye kuma menu foka nyalo ne la dianye mole kasia bi makarambali kire ntono dum bale kasia bi makarambali fula membe da ya do be sono metaro oro ibake kosu woka nile magetele mbantedi albiwila be da kan be lotila kon anu ye fe meli gbelegbungudu ebi channa elele kalo ni turi lo noro elele kalo noro de islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam bolo ye ala kelele eba fo nesse no kanda fe ko brakade lay man gi den ko no ne islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi ulu fasegala de baru lay man gi segala sege fana kali tinel ka kafo ko sera ko bolonte tele yeke bilinga ni de
sekela mentile ne wole la se ko kolonte ne te mo te se dunya ro ka se solo kadimi don dibidi ko wado aro isi bonde bo mendi ko wawo talaka murfani makonon na fefe makonon na so wakali ni bridi abado bo mu kono woro atate bo mendi bonti obakan atansa ina gbanto ye kolokola gbani yon seli ama fo ko se ko kolonte so ko de ba kelene dala sero odo yaro ay kan bidale tolongo de bara ile ambe ay kan bidanga yarama boni ni ala sonna gendarmerie ala malukandara militaire do ala malukandara ala malutemena police do fana ala mawulu fana de bana la jina armée ala malutemena gendarmerie ya ala malutemena ala malukorotana ala malu sera jamana kono militaire lo ala malu temena militaire chef ala mi temena militaire chef ala mi temena iba ke colonel de Kramosolo général noro de l'islam ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam aye bibara kono golu gasiya odo ni ala sonna done yemenu jigiro nanu ka jamfane sidi kuna sini nalu kara nyonyo tema toma kunu sulo kala maga kabiye nam yebi dimasini ma ka golo ke manya fo moliye men ye kenema ni men ye goro kono ndon tona anin don koro ani kuma damina sangura ika fonyo meye jinka bani koro ki bunlo kenema moluna obara iraki la ni dane kara kisila badu soso sola danka kunte ni dane kara kisila ina ne mendi poloba me sisiroba ala ko kati tawroko Kramosolo yorono ka yene e bi la ma yambi ile le moloto bi ki sere ki jere ne noro ni ala la tire la debola tira hamini jama hamini ala manwa noro de islam ashhadu allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam gendarmerie ul mente ko na ite ko ma fo ko la brosi ay jandoto al mo ko men nan tumaro tedi la do sisa men do hote woro mara alamandia bisara no manja sini tene ni sini kene bola kansara jamala ni ala sonna nin ka sila ɲini jansumana fɛ k'a ɲini jankana fɛ nalo dunya la sila o bɛ ɲini kan soti ni alimanba fɛ karamɔgɔ bankali ka sila ɲini a fɛ mori sila ɲini a fɛ baraka la fɛ ka sila ɲini a fɛ ka sila ɲini nurudini mɔgɔbalu fɛ n y'a fɛ ka bɔ sini sɔgɔma ko ka bɔ Bamakɔ jagide woto de ay na gadde ko fo ay amay ni ka kona atra to de wali ale boni Moscou amati de saba abole Moscou amana la jide la die nyama nkili nene Bamako ko nyetu nka folu ye aluye biye la wa jabtema Moscou man salu ka congé dama ayena nkili ni ko ma Bamako
a fɔlɔ wa o ɲɔgɔn ye joona kɛ ka na o kan dɔ bɛɛ fɔ n ye ale bara b'o ɲɔgɔn ye la Bamakɔ a don n'an kɛ yan kunu su la a bara kɔntanandi kɛ o yɔrɔ karamɔgɔ Solo yɛrɛ ye sila kan sini ni Jakite jama mansiya ani layi bɛri an mɔ saba wale wɔtɔ ni ala kan kan da talata lade o fana di n'an sɔrɔ yan k'a fɔ ala dɔ k'a cɛ ala dɔ n'ala k'an dɛmɛ ala fina n'ala sen na juma fana b'a se o la an y'o salila fan jumɛn n'o kɛra ala la latɛ yɔrɔ sayama min an y'o salila manfara mɔgɔ baro fɛ k'a fɔ ala dɔ k'a cɛ ala dɔ ko k'iya manfara kaluma bereteli le tɛ e kala wulila kirisi de kasiya b'a ye bereteli le tɛ ɔnkɛ wulila siro kirisi kasiya b'a le bereteli le tɛ alu y'a fɔ manfara kalu ye ko lolankili natɔ lolankɔmɔ kɛlɛkɛla kɔlɔlɔdi ni n don da manfara mɛ n bugu ni sisɛsulu laban mɛ ye ɲinaden ka laban a ye ton wo laban fun di yɛlɛ bɛɛ ma alamisa walaha waati ni ala sɔnda wala karamɔgɔ Solo natɔ n tɛ nala manfara fila kan dɛ an natɔ de ka manfara dɔ ko k'a sɛliya ka ban ka siran ta k'a fidan ka so kɛ so kɔnɔdɔ tilu sawodi kɔnɔdɔ julu sa ka wolotɔ yilan dɔ ka bɔ hami ni jama hani ala ma nɔgɔya kɔrɔ wala la tɛ ni ala sɔnda sise aluwa fɛn badama ye n bolo yan bi layi segu sise i si fɔlɔ Allah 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 kati mun karana lu ay bi basi jeni ne ñoo Allah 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 la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wala jole ambolo yambi ñoo ni ta goko be a fola le ko manna bañalo be ki la fola ñalo mo tawto de karo kono no yi ba fadila karo kono no femmi debe ibri banki imoyina bolo ki la kolo kolo ite ko kala masanji tan ele bara kuma ya iseni bolo dan farabo ibara wolo ono ya lenko ala bolo ele banda sanji tan nani sanji muhammasudunya ele wara fenen bereni ko ala bolo la suma ma ki bara bere ala la itu yi ba fari la tuma mi karo kono no mu ne ma bere ala la ki puy hangini ba jangoro fali te da hala alu ye femenu batoka nya fo soma lu ye soli kala lu ye alu ye tibi anya nyasi alama billahi la bante basibola a fonctionnaire nenu ko biro lu kono a men na posi lu kono be table anya nyasi alama e be fonctionnaire di e be juladi e be loni kala di anyi alaye anye to alako anyi alala kile nya sebentia ni joda alala kile bantia ma nya ke men do tiro nya bogore to la ko jahanama ko alama kisida kono basi bele sidi aba sabale kole jo suba uya ate mala namara akundo jamfa dan fe ngore tebe laro soma ke yero ay ne yere konte bosa nyalo fonctionnaire lu ka domina supure fe mako wala bo fonctionnaire lu ka domina école kramolu mako wala bo adone yemenu ko ni ala ko te fi bolo ye pasilema billahi ijere konte boba ifadi kolo mafle wala dani ala bolo nyami femen fena yiku ye wala korosi ye ba ya sumbu inuna ala kanu mendima ini jere jera ki fola muna masende la kuma ay bolo muna ba fe sabane bolo yangi basi folo même bolo ya même on sigri basi wo folo ma to le ko télé mala momen ko lo dogu ay ka basi la dan ko to la ala la télé ida lo rahina ko tay to no na den ne fadi ma nyambi
ne fadima nyami e be keita ko sula dan na kiyo kala ala no roblati yo to la fenne la ala bulu fente menu do koni kre menu ye kala ka masiri saji wulu kana tenene so wulu brase kabinero kari menu ye kala ka masiri koroni wulu ala le ka wulu la fede alu ye wuro menu che ka soli ke ala le ka ji ke wuro julu fe ka wuro la fede nyafo alu ye tubi alama mfa ye kisa men bola kungolo koro aka sam biwron flame ke jahannama kono jangataro ala faniseriya be banen ko saya kamina ka flanka fo ya fede to ajiro flanka fo ya fe nate kungolo koro tumbe hinare atumbe hina modenu la abe hina chesa musolu la ala niema dama afena kan ala fane fengberena ko gajiro saya kamina sanji biwron fla jahannama kono ele tolo kumana katire temenu si le mbolo marana ba mamulo kinina kolle kontolon ko sirila nya foli ke ijere ma brega gay ke mo ba mentra ko sirila wala se kaburu fero ele ko woro ki fa kete buli bulu isi la kuna ki ya ko sirika ala di fenanta don do ki boy manitu ya kera kontolon ko lo nlo noni no kankana la mini solu menu ye kontolon ma ka ko siri akera soso di lay solo le kuma kan wallahi billahi tallahi kontolon wuya asido wuya anato wuya ayelekan wuya ni kontolon kuntiri la ko tunya ye kontolon ko ro ila kontolon tunya ke ba Suleiman Sidibe bo Nuruddin Kunti ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi isini ko do kolon kunai oro basi wo folama to de ko tide oya basi wo folana ko 15 ans ande Nuruddin mo ande ko yetele bando de ange ay ma fenfe ya ila be yetele bando ange ko 15 ans neno 15 ans go mena de muso ni de seno basi 15 ans anda ke 30 ans bi sigato hamini jama hami ala ma no kono do fililu ala ma do basi wo sabana ko oto le bonna marasali na sora itola katere be bunkono be baraba na sora jenni musomen tola o debe na ko kede mako to ne ko do fili o basi woto bonna marasali basi ti wolen nane ka bo sigiri kana juma lombolen ko nurakoro juma suworo somake mamusole nara amalo ko somake ire yekuma leri kelenin ko ala kuma matena dakuru nya sabaka ako kale ta temeno koni ale mana kuma bolo iko ki dise basi jenna ko teleli bolo ni 15 ans bolo namara sadi bolo ne ko ko le ni sedani jenina hina dunya do la kali na ko ne mara wasiri ko ko le yala ko sundu mondo ka basi masilan ka mato ki ko akogoro do na lay solo balone ni rakan namone sisen de men do ma be ndo lo takelado no be islam ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi yalo somo la ibam namone ndembero do momo kelenja ani abubakar ndise urflalo la sisa ayeta ke basiro heresida heratina ngamini jama hami alama no yana kono do fililu alama lo basira anna talu alama mafara anna bela yalu alama lawdina igalo laidena ibro lo wodi sita galaro hanni waya sira aylano lage orombe lay donen fenen lo tieni la ka tieni fin kele moru nyina bialo panninga lay jela ya fena ko moluma len note ala note ngamini jama hami alama oro basi wo molo yambi basi sidi ma fulana wale kun kankan wa che fona la ki ganna na te ito foto lungulo si se fona la ki kanga ankel che ni ko khara khadola
abana kono mo fona la ki tala nende ari kese yi tofo ibo ina kala so men fana na ka so tofo kunu kangan waro ebi mote mo menti na fi ko woti ele so ka e gala ne bara falo ina anye para me kanni wani so kono la lu kono ben ala bolo kibarulu jense nyameni sumo titi ya ko sumo titi ya ko morujugu titi ya ko e bagi tawunu no kamem fola yo fola la bonjula ene ni bola kenema mbe susu tuimuna ko ki aloma kunu kawa basike tu kono nere juba doye tu wo kono yi kanala basibile bile fuladi ka labo ka sise labo ka solido mina luti cebakoro nyara a basini kan ka so aba so ayiri maturu kan krikira kan kono do fini kan naati kono do fini kan naati ite samena yo si foni tabora mo ika kay to sunoro aye kono do fini kan fo kan bo wa yiri fando alo wa yiri fando ale to ne soli wala la bra jeri ke wuro brache ja musulni dinan do lubule ale nyante wulla wala yale kuma kan be la men ka nya be na ma nyante wulla abane wulle kena ka basi flawo so abane wul so la few ka wulu ma bosa kamolu makosa kuma lufo alubane basi sola ka basi kelembla nere ju famlo ka kelembla famlo basi wo sone ko kala jinele lano kala jina kolatel lano kaso wo kono moy lano ka jamana dinna heradosa basi ti ina sola kamena e kuma kampe la dene yembolo ya he fona la ki kanale ya ni kuma ni bande sese tumoro ndili buse ki sire ki jere luti jaba wala oh dena bo ba ke moy bo yo ko moro go wala na kai si fe lama ja wo bu ni ne re ko fe ale bani soli wala na dina no fana go tabarakala kanuru dini kuntido kini nuru dini sofa de ko nan tere ye korokoro ni ko fe bilindo laneya yena ta o fana woni kala nuru dini fani no o woni kala wolo do kala man jeni kala man woye basi woka ko fulata ko ke bororo buru tele do kana o malona o ya ambane basi wo dala buru wa nu bolela mentere solila wo dunya fe hina sa ko asabana fe lana ko e katelo wala se bela joko no ya ale ire malo ko fe mbrata ale fe menta no fe malo ko menka ta bati teori su yesu batoga do te do kalama ole to go basi noro dine islam ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu telemando ni ala sonna ala danteme andi kankan na la mini ko ka sarinya ka be sura to mo ba fe ye basi kuna kankan menu ye wala ita so la wula jana ba men no bon lo la ba ka bon wono kelen do ben ye abuni bolo ye ba ya ni sani bante ba me ye jere la ka e wala la jeni ko ki aduma basi fulana ne wode basi sabana ceo kelen mo bo ce pour se bonne musul ne musul jaay ni ne de ma jaay ti si la rosman ja atini musodo le nale muso makabane ba katu na sinole ro aluka kuma kana na dola atona sinole ro sintana na ala kono ka basita basimento ko bibi ka do ko sinolo asoto wuro wule na fana na ku tero si ka tero si ka wuro fana ka tera fa akunu nasa fana ka basi patolo bina do women keiro andi kuma men foido o barawa ka wale barala mo ani basi tere denen do debrati basi bi ko sa dema abra kele ro mena susuma tayi ata denye ata labugo ale fana go wolo do
amala wuli ni ma de ni do mara toro la sen ne ma neti ni no la ko ya na nye ke nyo na fe di oro me an ko oro gudi do an to wai ha ai na na uzo na oro ko le so le ko mun mi na ya bongolo ya bongo ngi sala ga ne la ya la tundu na ne ga ne ko so na ta lelo ba yongo dala wala la gani teleman no anya wa ma do adibe hami ni jama hami alama oro bimbi wure ya jina sentana men ka dama ole na ne la dama bongo na kun ko bimbi me na ne ko anana wole ko kuma flatare ina na wole ko so ma na dima soma nadima sanse anita mbe o kala bidingani na ma be ma ni mi jeni ki la bin kam mbe bala chala si ka yama yidika ni kam neni ye bona mago ndere chere mabona abona bang bin bo bara bang sila man da ye sisa men ke to ala bolo hamini jama hami alama no kono lo fini lu alama lo basira anna natalu alama lo mafara anna bala yalu alama lawlina natara yakulu alama no yana ne hami jama hami alama no sise waybo ibariya waybo ibaba onge wabisidu ko hamini jama hami alama no yana nyina singaro magono tile tan lulu ala ma yira lana kende ya singaro magono tile tan lulu ala ma yira lana kende ya lajine ala ma lajine sabatina lajine ala ma lajine sabatina lajine mansalu ala ma lu demena lajine mansalu ala ma lu demena lajine population ko ina do lajine mansalu la ala mo kera president colonel Mamadi Doumbouya Allah malaka rifaila na la jama koko di ka la yarabi di jamana ni kono ka jamana la yarabi ala ma kisira Doumbouya ni jamfa molu ye men na danga ala ma tiera ka jamana do be ka jamana be kele ni ka bo kele ni ala mo tera fara be jamfa kan kisa ma ala mo kera fara fi jamfa kan kisa ma ala mo kera annan na dalu la nyini no dini ala ma asabatina adama balu ala ma lu demena ne yime barakala astaghfirullah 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 allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanallah والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بيه بفوهي كيلا كاميرا بنياما هني جماعة هني علمان ويرا نور الدين علما سباتنا جانغارو تومنو نالي منو مانا نالو تولي أرادولا بسيء على بولو علما بسيدا bolo kolo menu nali menu mana nalu hankili yanko fenye ala bolo ala mansora demisen filfi na tolo yikra mosulula baraka ni dusu yalu kono hadi jegbele ma sababu nyuma ala madina juguya ani janfa ayemenu sinkolo jina sintana ni mo sintana lu Allah bi tarah ila hinani la sebayala ninji lakile nyale di yendeme
ninji la kere yale de yinkuna ire yemolu fene kuna ire men limana yane Nuruddin Koma bi kala wasani korota damma ala mo cera men ni do benna kolu yella yarabi nyanyine ka kolu yella malo ya nyanyine ka bekene ni ye he nya fuye ngo se bo fula kolo ko wo kele no hali nyama be ko le ti builo lo onge mo we hote hamili jama hamili ala ma sise basi kele na bo ay basi bere men nale men bone kankan so kono ya ma bo waro le cedole kankan ya modo beba wallahi billahi tallahi wale ka basita sangiri ka ya bolo abarana ayekra mosul la kuma lambe ka sunitire basi fenembra tane ji mema basi to nyala ko fo basi la torobra selo minama afenen ki si woro kunu telelo ka bara tubi alama ki bolobo joro ole narala jo malo ya kunu ka to kana fo akana yiraka akal layse bu sisele ka bodo fin ana kono fin mento ko atodi urulanko ma ceso ni lebre to lo nomna oro bimino he subalo mbe ko lay kambi mena to ko bimbi oro ka fo ala do ka te ala lo metere musobulu de oro tubi baran na chewo ma mara ala madia fen na tubida ki bolobo flanka fo yakoro kasla alayi Allah bele ya men ba ke o moluka tubi jonu kaka ala dunya ka bele ya bolu fe ko pero kalimana ya jiri anni wulu sono mero ka wulu fen so kayira ni susuma siamana ala mo somata ne la bele ya ala mahanu ne la nata ala ma mafa sisi bin la ibolo wala nyama inega kire sabana fudu so la bana kama wala lawa gulmi koko ite do fana nabo do kele nabo ba wole soti don re ju koro kun man ngamuru men ba ga atena ro ko han nay bulu fe ma ga tinya la ka fen jule melni faya fojeli kene kasa yako hamini jama hami ala mahano yana jangoro tolo ala molo basira anye dina bara mega kande ma ala mo chera julla yele bondo ka ala do annate ala mo chera anye dina bara me ma kande me ala mo chera men yan toro bulu ma kanto silani ka toro me ala bulu ka di klemul toro ya moluma men fanam na yarabi ko do Allah yande me wulala yarabi fanka ikele la ka wulu sentiye ka bolo tiye ka hankili tiye ka ala dunya wo ma bi madama yesla kende le ka men yesla wo ma no ko dan semboro la no me ala bolo kala se wulu ma nyanje rasul ala mo sabati na me baraka la inna allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sise la boro moto la leori jokele yero jihadi kayero molu kana ibidi ambasey ali mafa natali bil lotala gendarmerie ali disposition ta li hala bero kamere ni fulana le wulu do sunene ka wulu lana dabari men na to wulu bulu ay tato kelero mais ni ko bere lo kada alula jamalo gendarmerie ali disposition ta
ala la disposition kɔni tannen de ka jama ni wɔrɔ lamini ko kiya jama ma mara ala jate madiya n'an sera ye alu ka ni ma don na kojuya dɛ alu y'u lo wulajan de lasɔn k'a to ni basi tɛ alu kini gun basi kan taa fɛnɛ su waati a la mɔlu y'i ma bɔ t'a la alu y'a to ni jo tɛ n'a di se ko la bi silamɛlu dɔw lɔn bi ni ala le don di se ko la an wɔtɔ nin bɛɛ taa kɛ ala biri kan de sera k'an kɔ la hami ni jama hami ala ma nɔgɔya n'a yi mɛn baraka la sɔli ala a ye kalima mɔ. صلي على محمد وعلى آل محمد وسلم صلى الله عليه وسلم. سيسي نعم امبرسي نامغان نعم انلو نيرو مندو نعم سلامالو انلو ني جول كونو نعم ماليانو كامي ماكو بولي نعم لجنا كل كاما كو جو نعم كيبا جمانا نعم ويرو دولو كاما كو جالا نعم ماليكونو نعم basi menu lanendi نعم nyen sarala adamadenu la cel ni musulu نعم jama yeli malaya alama نعم femenu lanendi نعم sete menu ye نعم fankate alula نعم menu ye alu batoka نعم sete wulu ye نعم fankate wulula نعم karamo solo men ye kumala adamadenu ye نعم jone junubuto sete nya fankatenna نعم se ala keleme ya nya nyasi ala woma نعم menu ye don ka flanka fo yaro نعم sa'al diken nan folo tidi نعم yala nan folo nyini nan na soron balu baran nan folo soron folo ba نعم men sera nimina malaka sarala kan nan folo ti se mbosa yalo وتي وماكي mansa menu ye flanka fo ya fionu taka نعم kan la don la biro lu kono lulu kono نعم mansa menu bara temi نعم ani menu yeye نعم yala jombara mansa ya soro kila mansa ya daraja bunya نعم ko alala wati siri masaya نعم ko ila mansa ya mirin warada nimina malaka ma ki toyi وتي وماكي lonin kelalu نعم agbengbe morilu نعم
menu ye filan ka fo ya ko kan sayidi ke totidi sayidi ke darajadi ke loni kala si madaraja soron folo men na daraja warada ko nimina malaka ko miri sera ko kala wala ko masini minala o make adama denu muso menu ye don ka filan ka fo ya fenu taro anye tubi alama ne aluma dialale bada muso ya luba tu ibolo nyawunya ko ikele ne lu kan fola jangaro nendo di mina londo ele no flanka fo ya fementa la ko mo kana ko bu itama jangaro do di folombona iti jere soron wola femen fene ibolo ya tisi talala saya fene bi mina jahannama ima konona ika tonye men fene ke lu kono tonye mda ko se ila bon kono ma boya ni men na wulu den di lu kan fo manelo na lu le kundo alu men tese John de mena nimina malaka ye wati marasalu kuno ne marasalu kuno alu men tese danfen de mena adama de mena kaburu nyini kali malaka lu ji wati alu men tese ko la marasalu kuno ne marasalu kuno strati tema nyuma ko wulile alu men tese ko la wolon ne marasalu kuno marasalu kundo alu menu yere bu tese kola kan ne balonen to alabolo alala chena nen ko nema kan lo chena alu men tese kola nurdin nanen ko alabolo ko kamol lali alu men tese kola ni kuma odo mbonen kada alu nyena ele men to ko tele ni tolo karan kuma kana ite ila ma yoro ni no nyalo ku ila tele ya yetu yaleri misite wore kono flaka fo kasia ile ko namara sedi ni ti agrila namara ro itetunu ne bara si kuno siringa je itolo malore iko kila kuma mansia ne la isolo bara sali fen kundo ni mbola kana fen wore ma mente aladi daluni maslani makaba me menu fesi ani mina kan fodon kan nabi ni ndo mbolo ya alalema che teleko bara dambila namara sadi bara dambila katrete urulon ko mama o fana bara dambila katrete 15 ans bara dambila mbi ke 30 ans sisa ora ko la se jamama nya fo munu kusoye men ye gbingbi batola jena sintana men nara so gbingbindo ole hina nate ba le tubi koro me tubi te segalade ba ate alala latero men ne be gbingbin jeni sise ni jena sintana la sintana ya kolen kana ka temenne daro kankan nin ka take ala gbingbino jena sintana ye gbingbin ta ka botaro wala ma akara mo solo ta kan ne mina kan ke kenya bore ma jamanyina mol da lo mema bi ko gbingbin ko tu yaledi ko jena sintana ko tu yaledi alu le tegale ndo bate nete jena sintana menu ye waro ni siri man ni nakalimankan nya foli yele ko ala kelende ni mi so musol la tulu yile na daro nyami ala ikala tene netami ne note ala noje woron hami ani jama hami ala ma no woron murasalu kundo doye mo jufa kono di alu yendi mana ya alama be tabla ele demsen sarama ita men bolo wori cho ni wana tala ko sila sikse di toma tabla nete yira ma brenkela jangro bara suru nyaido saya bara suru nyaido ima wori fenen sora men kan neda iti bolo baro sina nyi kalifa alala man samen na tala journaliste men na tala mori men na tala fengore yemi nuku abe mo susuri chere musoro ni fengore li jiro alu yella alala san ne biline ni danfe ma deme ala dudo minani karo fare danfe ma deme akelene abetele labo danfe ta deme na men ye musulu deme na tima ka saya batolu deme nimina ma anyan sombe wala kilenyaro wala kilenya le tuyade do ne ye momo la payasi korobi na be fonya bobi walillah a musomenu kuna jala ko musomen na temasiri bororo ibara wado nenta ko wado ila la fensen ko e kibiri chemina ni yere le minala ni chele minala ni sini kana bora ko men la tuika ida lo ni mala boka la fili ko ki aluma a che kamre mba menu fenen ku kwa ba si ke giba muso nyuma memina ko te bulibulo ina mana basi ki muso ku ti joka ku ina mani muso mina basila iti jo nyuma ka ku
ele hinadi musola Naam. kasudo boli boloka Naam. yedo jona luma Naam. kele mamo yo abalo nyini ele ta gera wodi Walillah. moni kala woro Moni bote kala wala. ele se no yake ne tera Naam. ele ba wona ko abasi gore lada Naam. ki muso mi na lole iti jo nyuma kagu mo jo nyuma ba muso la si atebuli bulo i jo koro ba muso la tarela idi to mo nyuma koro ko ki ya jamama mami ni jama hami ala ma no kono do fililu ala malu basira anyi la jine men kono Naam. ala mbiri tara Naam. flanka fulu ye la jine la no koro Naam. yalu kote yalu nyete Naam. baraju kelalu alu ye lajine la no koro ala ikana sila daluma amin Allah mansa menu ye sorasi menu ye jamana kuna mralu karifayila yalu bilila kanda sansan kono alu ye se jamana koro jamana fenfen ni jamana ni ketala ala ye do lajine note an nakisi kele morifa ni konkoma jamana den fene hina ye do mansalula jamana ni ye se wala nyefe ka an kisi faragbe janfama ka an kisi farafin janfama ka an kisi su janfa ni tele janfama dina barakala ala mo amin Allah بركة إن الله وملائكته يصلون على النبي آمين يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آمين سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا آمين alu ima bo alu ya to ni jote écarté الله أكبر الله أكبر الله أكبر محمد سلم أنجو نقول على ماليا فلا الدنيا همي على مالنا لانسرا سليم كو أن لكرا همي على مالنا adama menu nalen di cerne musolu adama ba kembe kayla mo ya do alama no ya da to bi jomen ye to bi ka ki bulogo sintana polo do ki yesi ara mote dunia barasike ya kala jigi do le koso ani nata do le koso fim na tubida ka bo flanka fo ya koluma illa ne wuluka kalimana ya jidi an sono mero kanto ala ko ala mo subatila men tubini hami men ba ke wulula tubi ko ala ma no yala fimfeki bolo ko basiro kono mamba men keneni bi dimasite meni anka men jende o karape nyana bi tafena barala o ka fimfen tubini kurani koroma hami men ba ke men ala ma no yala na tamyan ba ke men na bi alama mafara adu tubi ko
gbereya men bakalu kan ala mo no ya mo fene ki do be to be don kama kiyalu la rabbi la ila dabarida ka dabaru o miliyatu ko se ele jerema ka to be don bla kanda kono ala mo cera jama fefe na nempi kani sena do kuruni kono menu fene yan na meka alu nyeni ke ya mitere sema ya solo ampe la ne nyonka anyi feme nyini ka dunia ole ye heredi anyi feme nyini ka lahara ole ye kisidi kanji mana ya sabati ko ka kala banko yima damma ala mo kera dunia hereba wara nyonya kundo ye sayale de kala banno ya ala mo kera nurutini saya firelu kurani koloma fefe seyni nan salatu ka ka hina nan nema sa pe ma ala mo kera man sa yando be antalo nya ala mo kera ne woto tama me do sini kandale ala lemulo kanina jama kanda ala mo kera an woto kan ko seni ala kan kanda kana be man fara juma selima ko kiya man fara kaluma ni ala kan deme ala kan nam deme badi karama ala mo kera na ima baraka la inna allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جنا سنتنا مترك بين بيفه ko bwen ko ngolo fatia men tato kamul la sansan kono fatia wo yensi bondalale o kana fomo ko alla bin ali tono ba yensi bondale la fo ki aluma akana fomo ko le mul la banka ba nyo daluma ka be sini wo yasima sali ala mu Maria Mangulude Gokayana Majugulu Kelele Niluma Kawakuye Dina Jugumitanya do Odoyen Kawakuya Niluma Kawakuye Iribalu Tegenya do Odoyen Kawakuya Niluma Kawakuye Namajugu Janinya do Odoyen Kawakuya
na bolo Muhammad sallim bara sonaya bara bo Nuruddin keneka bara sensi bondal yen sarala jamal anye sila alanye tono le alanye silanya la sarale ala sosola Nuruddin jama alu ye bara mema du kolokoka na lone ala lema nan sera lahara kena kallo me tunya beye moramudu du kalu alu den ye cheme madu koloko kambi dayi maliki nyeni ke kono na keido ala le ye kamo ya la dan ninte dunya lomi abelon ko ma ko men lonan fa ko ma nyami ala to le ko julu saramansa koni nya fo jamai jina kabuye wo kulo kabuye ni adama woni kese inda ajere ma wole juma bedi turoke yonyo woni ke ni kala musulla takundo ndia kometi ala na nyami ala dala fere woni ke ala jugu ya ye trome na sela woni ke jugutuma bara jugu kala la bara juto la silima be jantu nyeni kero nyeni ke ba bereya woyena la here mendi nyeni ke beretima nyangul la nyambo ya to tiela sababula ele fade malu ulla here le benenti le soromema dame menento ifade malu la bon kono ele ye jinyini na ki ola sala ni matubi kabwama iden ta here men koro iwoni kedi ola sa mulma se ko mafalo sabula musolu ne mani kaira men keto ikani masina luye isi na denu ye ele ye jinyini na siseli ile kabakoro nindi katinyeli lalu magbe flanka folu ele ye ila balu minaka ki sarata karola ki wili kawamo den do tihe ki bera here yisina musola bon kono ko benentima iden ta kaira men koro I woni kedo la sa katre denu maseko mafolo bejan to I woni kele ro woni kele barakela adama den tekili kodi nyeni kele kodi nya miseli ya surumpi ta alunyana bi alu hankili to kuma nindo tunya makoro la le tunya te fala maran kalima sala ni man samembolo dine me ye jamana kuna bi mento president colonel Mamadi Doumbouya aye wuli la dimasi lo fajiri fe lomi momo ki tamma karanka la koro si kote woni kemen bona bolo bonkono no tun juyada awuli wati atumbe da slate tunya ledi ay kana molla tunya photo sayalona man samen kala sa sero fen kala man yela la densoro muso si amandente be tate to la te kono islamalu anye do wule kala sa femen sena te kono ayesuma
sumaya do lajina lu be ma lajina bombe kono lajina kaye bo tororo lajina demisanu ye bo tororo lajina musolu ye bo tororo lajina lutilu ye bo tororo ka dina fankado ka molu jugo la nya ka dobo dolo ani troku la jamana kono anye wala do wula lajina ka be na kele fakele ni gbenana italona sumamba si koro ya kelen talale ka domu lajina gala itolo malo de dumuni ba si koro I hankili silale ya kelen talale ka domu dumuni fe mento ko tumo ya kelen te ka ala kunu ni ka be la kunu kelen ni na la mi de me nya bo kongo tolu fe dunya here bete na la kelen ni mansa koro menu bonaye alu kalu se kalu nyeni keke ala dan dunya ni kalu yeddan yoro men alu dan ayene kuda menu fenen na le ala bara karifa wulu fenen na aka wati ni bere men dun wulu bolola anye ala tarala le ala yo ke bere di men di jiri ka jamana fambela fo ala mo sabatira no haminti le la woro fuile ye muruni kabakudu nyini ne ko ka wulu ro fara kalu tiye ka jamana la se akofe andi to sunoro I woni ke juudi fulumbo na ye anu ye takula ka yibi hamini jama hami ala man anna kono lo fililu ala malu basira slamalu feme makabane tere ko tele jomen to tere ko tele maran ko lo tele la ka ta kala birinkandi kan ko la ya la selo na me man ko lo ye jumalo galdi kamanan ko ye dimasilo tele men to lani basim to lani tele la alu ye bi barani mafulesa banda keni nyame mabi na bien islamalu na ma be islamalu ma yire kontembo noro den islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu cheile kote kuma men foka ni tele majibi ka banda yelema anye barake basi men to la ni tele la ko makosa alabra banda yelema bi ka dobo tele kala yana wo sika me lo ni yo sosali men na la grena ele ta o kote neime abajahili le ko neime ma konte la few anye fara kolo men ka ni funin ka yiri ferento ya koka ninka yetuma me yiri bara fere na lokini ala te ko wuyataro aki makasala yiri fere na fara koloka chene jahili koriko ko mbara yiri ya bara fere abara bolon ke fuladi ni tunya le ila ala moyaro kwa fo ali yiri nya ko imari nya kwa yiri la do ko kala tunu yiri do na boni yoro men ko katunu ko matunte chene jahili koriko kalibo beke ni ko ne la fe o kile ala mo le di kini ala le koma ba karoni tele bo ibolo kini ni ibolo ka ibolo maran ka bakoro nya longoro kini ala le ala ko venenke chene mali mana ya he men kanda to be kanda mo men beto o be nene fili nene ali ba tele ne suke kuma la fili nene oro amara ala madia man samen ka banda yele mambi ka tele latunu ka dobo tele bala aketo tene alna yela nyawunya alla bongono do sumato tele hamile jama hami ala ma kono lo fili lu ala malu basira anna talu ala malu mafara maranko lo tele la jo men to tere ko tele muro to tabulo jo men to tere ko namara sari namara chaka ka taka la birinkane atare soma ke itolo ara lola ke fe men to tere ko 15 ans basi abraka muso ko de 30 ans muro fananto tabule jo mento korolon koma o fana tabule katrete ana nyondo tolu mante sa tolu madana ko bambulo fente ha gbingbinge ange bayile ko la kurula minini ora mara ala madia gbingbin fana ye tabule an hamini jama hami ala mano kono do fililu ala malo basira anna na talu ala malo mafa che uche ka baraju ke amusola nyemen fola na ketole aketole de che uche ele woni baraju le kela
k'i muso min na beng ko siri sintana do ko lamara I bolo bon kono ko ka bɔ a ka wayɔrɔ la bolo nafolo fana ko ka bɔ ile bolo ele yɛrɛ y'i sen no su dɔ ye kinde tɛla o bɛntɔ di ibra wi muso min na k'o siri k'o lamara sintana dɔ ko I muso kana ko bɔ I ta ma k'o kana wayɔrɔ dɔ a kana toloma lɔ mɔgɔ de la fo I kelen ele do I sen no su dɔ ye kinde tɛla ye fɛlɛ wulu a basi fɛn fɛn ye cɛ lu bolo muso dɔ tiɲɛ kama n t'a kuru tiɲɛ sɛ yanni don tɔn si bɔ muso lu gwin mɔnɔ t'ale le bolo muso n'i le wani I cɛ mina la ka wa baaraju kɛ k'i ba I jo bere kɛli I cɛ kun k'i ba sabari dile I cɛ ma k'i ba dugumala tali I cɛ kɔrɔ ele tɛ da I cɛ la I t'a bonya a b'a dɔn I n'i cɛ tɛ ko tan ele d'a fɔ ko fɛn min cɛ ma I de ko musoman ni ne di a di lu la turuturu ɲɔgɔn kɔ o muso lu wani baaraju minnu kɛra I tɛ dunyali I cɛ ye fo k'u I bolomala sintana ma ka cɛ mina gbengbe dole k'e yɔrɔ ala sɛdi dɔ ni k'o d'a ma ka cɛ mina gbengbe dole k'e yɔrɔ manfɛn dɔ ni k'i kɔfɛnɛ mɔgɔ tɛ yen tu ala sa rɔ mɛ nin y'o kan n'a bɛɛ tiɲɛ bi hami ni jama hami ala m'a nɔgɔya muso min y'o kan a diyala mɔgɔ ye a ma diya mɔgɔ ye min nɔ cɛlu mina la tɔɲɛ ni sintana dɔn n'a bɛɛ tiɲɛ bi k'o fɔ alu ye a bɛna kɔrɔ mansin tɛ kaɲa domu dɔ minnu cɛ ye muso la kaɲala dannen domuni kaɲa ni fɛn min lakudu la I k'o bɛɛ lɔ ne tɛ kaɲa n t'a dɔn k'o gi yalu ma hami ni jama hami ala m'a nɔgɔya an na kɔnɔ dɔ fili lu ala malo basi an na nata lu ala malo mafat an na gbɛlɛya lu ala malo lawulida nuru dini ala ma sabatira dinɛ nu ala malo dɛmɛna ekɔliden nu ala malo dɛmɛna denmisɛn nu ala malo dɛmɛna denmisɛn nu ala malo dɛmɛna silamaya ala ma kɔrɔtara limanaya ala ma jirira kankan du ala ma sabatira jansumana ala ma sabatira jankana ala ma sabatira lajina ala ma sabatira président colonel Mamadi Dunguya n'a la jama ni gouvernement ala malo dɛmɛna alu ye ko min ka jamana ni kɔnɔ ala malu dɛmɛna fɛn fɛn y'a dɔ tiɲɛ bolo ma ka hankili bɛrɛ di wulu ma ala m'o kɛra ni minnu ma hankili bɛrɛ sɔrɔ ka wulu lanɔgɔ ka wulu sen bɔ a rɔ ala m'o kɛra na yimɛ baraka la inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillah al fatiha صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم woli malo an barka bla foli amrata kadi nurdin tv la bela bela dinama men sina karado la men ka al bela dinafo bakale no jombi sidi ala tando kayra ka ko ko kuma bra sia dugolo kan bi tuya ko ni amansia mutu kayra kan la ko ko te ka sia dunya ko bi muso ka sia dunya ko men ye tra kan ka te allah ka be al jufala bla ko kuma ni adi fama ko intérêt ni ko ni te ka do dunya ko bi muso ka do dunya ko bi men ye baraka su ani tele fisabilillah ala nya ko la ka bela dinana kayra kan la ko anna moba anna kutubu anna wolgi la hazo sek sulman slibe ka kala ro ka folaro aka ko no baraka malo ro men ko na tele ko ni afere ni ne ko la ka bela dinan ko na kayra kan la ko ko juma se kalan ke ni o men beni janvier 30 ani woroma sanwa fla mo ani flala ana mubaka dunya bela dinan ko na kele kankan bata ya ko anyina juma se kana kan binyolo ka be baraka lan ke ka jana ko ne ma ka kala ro ka folaro kayra kan bela dinan ko na ko barawo o brana so na binyolo ko la ka bela dinan ko na ni kama fene la sek seulement slibe aka jama makili mun kama binyolo wala ko ni flanka fo ya fenu jolu boli ka tete no monoma madula kila ko nyama nyama dula kila ko bubina ba tan la ke jowol rabi kayra kan la ko ko asibul ma ko akasia kuna besra tene muma wala ko ni moratian ko ndi ko la ka bela dinan ko na ka tete ko karabani na hera sa dugolo ka jokele ngena bela dinan anala seya abela dinan ko sarat ne men ko ma wala wodi ko la ka jama ko na kayra kan la ko na mobile la sek seulement slibe sina to takla ala puta fe ngolo binyolo anala sa no kan kele ko ni ga binyolo bias la madim ko bela dinan ko yakoro mo ba kun ka mo ka ala sa kun ta fulo ko ndo wala ko ni salatu kra kan ko ndi aka men ke mo lunya binyolo men ko ni salatu ko kama wala kayra kan la ko do ko ni amu ba fulo ko ndo dole kra mo fulo ko ndo ka tete ko na ala
ala kala den ko ma jibril jira men ma aka salatu ke akren ke la bela dinan ko nya binyolo kaba ka salatu ke ambari ma nya katra ankara mo kema men ki son ala ro ki son alla klaro kisi annama ya nya ki son islam ya ko ndo ki son nudin islam ko ndo ki son ko na mubarak ndo na ila sab sulman sibedi ko ya ka bela dinan ko na o te do gradi wala ko ni ambakelen ko ndi kafara jankana la men ko tra talbil ko karana la ye kramo mali touré ko ndi kayla kala ko ni kramo fude mali touré ana mo ba aka salatu ko ke bakelen ko nya binyolo anyarre ma ko ya ka bela dinan ko na kama wuli malan kan sema ba o ta binyolo ko ko di joma wala ko le maliki bara ko ndi ala mala ya farama kayla ka ko le maliki ko ni ko bara ka mo le ko tra di ko ka masa ko na mo la nan tra di ko ya ka bela dinan ko na kayla kala ko aka jama makili binyolo ko hal bisa ala islam le ko na ko anyi slala nya to le ko ni ala islam ko na to no nyuma ko ndi anya mabo ala so ko bela dinan ko na kun ko ne ka ta saraju wala ko ni ala so ko na ko ya ka bela dinan ko na ela sek seulement sibe la likanse mamba ko ni mo ba ko ta kamenta binyolo kadi ala beren ko ni ma ko anyi slala nya ko ya ka bela dinan ko na kaba kayla ka ko ni ko association nurdin islam ay bara men ko ni ka binyolo ko no kayla kala ko bara ko ni alona ala ko ni ma dondo alona ala ko ni ma lenkela ma ko ndo ko ya ka bela dinan ko na akayla kala bisam ko ndo ko ala bisam ko ni ko ama atana jana la bakke ala beren kinle men ko ni kama ko le ko ni jogindi ko ya ka bela dinan ko na hal bisa ko sen jona to jinna mo ba akima sara binyolo ko ni ko ala suna ma sirin tenen kana men ko ni boto ka kiala ro ka fola ro jankana mo balla dinya ko ma jasmona mo balla dinya ko ma kankan bate mo balla dinya ko ma katra de nudin mo balla dinya ko ma kayla kala ko ni ko ana delegation ko ni aldibo la gina jamana ko ni kan kinya sin fa jamana wala ko ni mali jamana ko ni na ba ma ko fan fela ko ndi ko ya ka bela dinan ko na mo ba ko na dunya fo wasi ko ni kan binyolo ko ya ka bela dinan ko na ka ban ko ta sara la jona wala ko ni kan kal man ba ko ndi na ye lazo ka mo bangal ka badi ko awta sara la wala ka masro mo fe ko baraka wo dunun ko ndo ko ya ka bela dinan ko na aban ko do fo kan binyolo ta ka to jomen do bi doni kelen kelen la ko na ka bela dinan ko ni fasina ra bali ni jomen ko na alsro na men ko ni ka doni to aka bela dinan fo mo ni ka te jogo na men ko na mo ba ko na ka do fo bela dinan ko ka binyolo ni ka do si de mari kan ko ma fele ado yo to le ko na marasari ko ya kala ko no ko sigire fan fele ka te chenza ma ko ya ka jama ko na ko ta ko la mun ka wala ko ne tele ko ndi ko ya kala ko no ko bela dinan ko bone sigire jama na ko ni ka asi jama fala ko ni o bona fan ma wala ko ne kan kan mi som sen ko ndi ko ya ka jama ko na jo ko ni o mi na nyama ko ni ka bakelen ko na aban ko jo so la ko ni abuna tu ko na ndere tu ko la ko ndi baba ko na ka do fo jo la ko kan binyolo jo ko ni asi jama sabana ko ni o bona kan kan bati anole ko ya ka bela dinan ko na jo ko na to ko ro lan ko ma baba ko na ka do fo jo la ko kan binyolo anyare ma o na nyama ko ni ka bona bakelen men ko ni bulo o ko nyama ko ni ka atoka na fo baba ko na ka do fo bela dinan ko ni ka kala kala ko ni ko jo la ban ko ni takele men do binyolo ka kala ro ka fo ro wala kala bimbin ko ni bimbin woni ko ma fana bakelen no kala kala ko bimbin wo mako o dinan jombolo wala ko ni gina setan ko ni gina setan ko la kana annam sulu ko suro suno ko ndo ka fara sigiri fa fala ko na ka bimbin ko ni ka ta ka di annam so ko ma ela sek sulman sibe aka do fo bela dinan ko ni ka binyolo ka ka jama makili ko ni mako ni ala suna ma kala kala ko ni ko ala wasi men ko ni ka ta ba mako ni aye mali jamana ko ni wasi ko ni akola don ko ni kala kala duma fo men salto abulo wodi aboko ba mako ko to salla dunya fanfa o salto fanjuma wala ko ni ma fara jamana ko ni ko ka bela dinan ma fara kala kala ko ni brete so bale ko ni ko ka bela dinan an kan so ko la telefona bela kilo bi oroma ka kala ro ka fala ro brete ko na sole ko na di ko juwana to ko ni kala kala ko ni na abara ba mako o duma fo ko ni o salto ma fara ne ako li halata binyolo ko ni ka di bela dinan ko ni ma ka ba ani jama bana wala binyolo ka tenten ko ni ko jolu kunu kuna mo ba ban ko sala jogu na binyolo aka da bari makili binyolo ko ni ko alna fe men kuna sete fe men ko ni dabarte alnya ko ka bela dinan ko na alna fe men ko ni kuna kala kala ko ni ko tise araba dem ko ni debena to bana ni mila ka ko ni banema ko jogo tise ko la jogo ni ko atise ko la ko ni salatite watila alna fe men ko ni kuna ko altise ko ko na ko ka bela dinan ko na sa watila salatite watila ko altise fo ko na mo ba ko na ko ka binyolo alna fe men ko ni kuna ko fe men ko ni ade ko kala kala ko ni ate fo la sa araba dem ko ni ma dunya ko ka ta tarike mama fo bela wu an fitna ka ta ki ko tien ki nyetien mo ba ko na ko ka binyolo ko ka bela dinan ko na ela sek sulman sibe aka la liganta binyolo ko ni ka araba dem ko ni ma fonctionnaire men ko ni bulu malan joko ni ma aka la liganta ka dulu ma demse men bulu malan joko ma annam se men bulu malan joko ko ni ma jamana fa man ni fantan fen ko ni asiran joko ko ni ma al bulu malan joma mo ba ko na ka do fo bela dinan ko ka binyolo ko anyi limina ko ni ka ambulo bo joko ko ndo ko ka bela dinan ko na ko jote fo nyala araba dem ko ni ma ni tiyen ko te ka te bala uma biya ko na ka te ka arke mama ko ka bela dinan ko na aban ko la binyolo har bisa ko ni jolu kuna aka do ko ni kala gina jamana nye hera la sabati la uriki la ko ka bela dinan ko na ka ba ka do ke molu nye men jola binyolo ko ni ka albulo bo joma ko ndo aka do ko ni binyolo ko man sa ko no bla kanda sansan ko no ko ka bela dinan ko na ela sek sulman siba bana wala binyolo bakalo ka lansa sala jama ko ni ka sanu kala ko ni do ke ka ba wala ko nan jama ka tenten kana fanjuma wala ko ni ala bonda ko la ko ni ba ko ni fora mun kan bi bonda ko no ko wala ko ni kala mun wala ko ni ni ke ko na ko di ko ka bela dinan ko na ko anya janto ni ke la ko ndo ko ka jama ko na ko ni ka araba den ko ni ke ko na bo ka tudu ko ni musolla tibildia woni ala kala ko ne ko ali seferana ko ka bela dinan ko na ela sek sulman sibe ako misal ya sunu ko ta juma bi wala jamana tontina
kantidi men ko lagina kuna bi na ko la mamadi dumbe adi o ye wulalo men ko ni septembre kalo te lolu ko na bakale no kayra kala o wulalo men ko na ka baran ko ta kasisena kayra kala ko na nyini ke tuma nyuma ya wolo ko awlidia ko fana tunda la ino ko ya ka bela dinan ko na baba ko na ka rufo kan binyolo kayra kala arba den ko na ko anya janto nyini ke ko ndo suro anya janto nyini ke ko ndo telero ko ya ka bela dinan ko na nyini ke juti ko la nyini ke juya ko a tro mena salama bara jukal ko na bara juko ko tula salama ko ya ka bela dinan ko na nyini ke nyuma ya ko ni o ko men arba den ko ma ne ma ro kayra ko ndo kayra kala ko fo ti so la moma nyini ke ko na nyuma ya ko nte ko ya ka jamala la sef sur man sibe akala likan ko ta ka arba den ma binyolo para ta ke jolu ko ndo na ye tele ko ndi ara ta ke jolu ko ndo be na urulan kuma ko ndi tata de namara sadima ko ta ko la 15 ans ka ko ta ko la bingbin ka ko abra ta ke bela dinan ko ndo binyolo ka banka kuma ko fa ke muni wala ko ndo kende bansan ko ndi ko la ka jama ko na la sef sur man sibe baba ko na bi kuma kadam na dam na dia ma han ko si alabama akabela dinan ko nke mundo wala ko ne tolo ni le ko ndi sewa ani nya ko na ka ke lo ko la ka bela dinan ko na ko ni ala suna ma ko ina san ko na ale ba wa fanfan ko ni kankani alamini ko ne ko ara ko to le anyare ma mo gilu sine ba ke fanfa e kala ke di kram sodi su da bari da bari ko ni kala kala ko ni ko tilma bona men ko ne ko abela ko to le ko ni abali ni malan ba ke da bari ju pempe ko ni ma annam sul la luluma lutili ko na lulu ko ma ni ala suna ma ka kala ro ka folaro ko abela ko ina san ko na ka mo la lu ko la ko sanya ka kabla ko sanya ko ida kabela dinan ko na ala do wula bando binyolo aka do ke ndudi ni biro nya almagina ba ka dunya fanfan ka do ke abela dinan ko nya ka do ke la gina jamana ko nya ka do ke mali jamana nya bi islam din ko be ka do ke abenye fenfen na ya no binyolo ka do ke nya men ma ya masoro ni alingin ke nyuma ya ale television kan ka ma fena ka be ko na ale radio ko kan kala me baba ko na ka do ke abela dinan nya ka ba ka do kre kan ko ke jamana tontini akanti nya na ye president ko le mamadi dumbe adi aka do ko nya binyolo anyare ma ko man sa abla kan ya sansan ko no ka bla sutura sansan ko no ka dimen ko ni jamana ko na nyama ko ida ka bela dinan ko na pro la sef sur man sibe baba ko na ka kuma la be no le binyolo se wa ko ndo nyanya ko ndo ka la likan ko ta ka di lutili ko ma ka di annam so ko ma ko sini ko ni muso bara ko ni basi ko ndo ila ja ko ni son ko ni weja muso nya sini ke bara ko ni basi ko ndo ka tete murgil ko ma ila ja ko ni bakale no ka la kila ku i son ko ni weja ikenya baba ko na ko la likan ko ta binyolo ka ka kuma la bandi ko di kelo ma ka tete musulma kala bela dinan fo kala kulunke kala na so la ma hanka se watu ni ko ma bakale no ana gia ko ni kala si alma wala kana abakasi ki manju trede ka tete ya musa ben suma ma ko ta ko la sansi ka ba ko ni ka amra san fina sangare alle ko ni nyamo ko na radio television ko na ani ala jama ko ni alu ya no binyolo kadam na bakasi ki keta ma abu tengo wotra ya ko ta ko la mohammed konde kan ka fa la sala ko la wotra ya no kuma budla kadan tele ke jama bela dinan toro wala kana surutu ri ka fa bin ko jamana la radio technique la kanka murba kuna te musa kuna te ma bangura wala majini kanka sigin jamana kan mohammed kamara wala majini ye kuru ko ni ay wala jamana de ibrahim keta mohammed keta wala majini ye kal bela dinan fo kal kulunke ay television ma fena wati bela dinan la ay radio la me wati bela dinan la ni ala suna ma ko ni atam to mobala program kan kiro fala fina ko na ko se fala gola ko ma salamara sabatini ala wiki ma alina kana fa so bela dinan ko ma wassalam. Nordine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidi.